Mwadzuka bwanji Amalawi nonse kumene muli? Ine ndine Bon Kalindo. Ndinafuna ndikuziwiseni, monga ena mwamveranso kale kunena kuti boma latiyitana ife amene tikupangisa zionesero zakuvuta kwa zinthu muno m'Malawi. Inu mukukumbukira kunena kuti takhala tikumayenda pa msewu kuchokera ku Blantyre, Lilongwe, ndipo wiki ino tili ku Mzuzu, ndi cholinga kuti boma lichitepo kanthu za mavuto amene Amalawi tikukumana nawo. Ndiye boma lija limene timalilembera lija latiyitana kuti tikakumane. Ine ngati m'bale wanu ndi anthu ena amene tikuyimirira inu Amalawi, tinachiona kuti ndi chinthu cha nzeru kuti tipite tikaonane ndi bomalo, kuti tikamve kuti kodi bomalo latiyitaniranji, kusiyana ndi kungokhala osapita, chifukwa tu amene tikufuna kuti atikonzere mavutowa ndi boma lathu lomwelo. Ndiye tifuna tikamve kuti kodi boma akutiyitaniranji, chifukwa ngati sitipita zizakhala ngati ife mwina mitu yathu sikuyenda bwino, tili ndi zolinga zina kupatula zimene ife tikunena kuti boma lichite. Ndi tifuna tikusimikizireni, musapse mtima komanso musakhale ndi chikayiko kuti ife tikalandira ndalama. Inu mukundidziwa ine, ife sitingalandire ndalama, sitingakukhumudwiseni inu Amalawi, koma tikufuna kuti tikamve kuti kodi madandaulo onse amene tidapereka boma likutipo chani. Ngati sakatiuza zokupsa, ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi kuti zionesero zikhalabe zopitirira ndipo zinkerankerabe. Koma ngati akatiuze zokupsa, tikaliuzanso bomalo kuti lipangise live press conference kumene Amalawi mumvere kuchokera m'mawayilesi komanso m'ma TV live zimene tikakambirane kumeneko. Ndafuna ndikupempheni kuti tikhazikitse mitima pansi pamene ifeyo tikupita kukakumana ndi akuluakulu amenewa. Ndiponso tikumeneko sikuti ndapitako ndekha, tatenga anthu okwanira 20 kuchokera zigawo zonse za dziko lino, anthu 20 kuti akayimirire inu Amalawi. Ndikufunireni mamawa wabwino, siku labwino. Osapsa mtima, khalani ndi chikhulupiriro. Ine ndine Bon Kalindo, ndikuti ngati kukakhale zinthu zosapsa, mumva tinenanso. Ngati kukakhale zinthu zokupsa, mumva tinenanso. Zikomo.